Ole, kipa umin, Pathen lungsetna jal a hitobang phat pha, phat hoitah imu jal uvin, amasapen in Pathen min theng ithangvah un ahi. Chule, muntina um sopi u le nao, nabonchauvin kangailutna Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol un ahi. Pathen lungsetna changlou thei mihem hijat lah a eiho hitobang hin phat hahsa itiu, igel phah lou in eihin lhunkhum jongleu, Pathen thu le la a kitilkhou theina le kilamkai, kipuihoi theina phat inei nalai u hi Pathen lungsetna jal bou ahin, hijeh a chu amasapen a hi Pathen in eilungsetnau athah a igeldoh diu hi inom lheh jeng un ahi. Tulai dinmun hi ihesoh kei uvin, mihem tamtah kiloikhomna ahithei tapon, kiviltona ho jong ahahsa tan, atamjo hi hitobang tah a chu eima eima inmun le insung mi ham ahilou jongle atamjo hi ichanga phat kimanga kilha ahiloule hinkho hi hitobang bep a chu che ahung hitan. Chutoh lhon a chun tuni nikho a hin Pathen thu toh kitoh a ina seidoh nom un le ina kilamkai nom nau a chun ahile, iguhthim hinkho, eimau ichang uva guhthim hinkho iman u hi ana sei u hitin, ana ngailha khom leu hen ti hi kanom lheh jengin ahi. Guhthim eimau ho, guhthim hinkho, our secret life ti hi iseidoh nom pen u ahin ahi. Bible chang mun thum tobang kaga simdoh nom in, hiche Bible chang ho chu hin simdoh ing kate. Akhatna ahin Matthew sut Kipana Thupha bung 6, chang 4 le chang 6 hin sim ing katin, ajole Luke sut Kipana Thupha bung 12 chang 2. Achaina dingin Johan sut Kipana Thupha bung 15 chang 15 toh ana sim u hite. Tuhin Matthew bung 6 chang 4 le chang 6 hin sim inge. Chutile bou, nathilpeh chu guhthim hintin, guhthima mu a napan nangma nasah ding ahi. Chang 6, nang vang natao teng le na insung dan a lut inlang, chule kot khah in guhthima um napa henga taovin, chuteng guhthima mu a napan nangma nasah ding ahi. Luke sut Kipana Thupha bung 12 chang 2. Ahinla, akiphongdoh lou ding akisel a imacha aumpoi. Chule hetdoh lou ding imacha aki-ima jong aumpoi. Achaina dinga, John sut Kipana Thupha bung 15 chang 15. Tukal, keiman nangho soh kati lou ding nahitauve. Ijeh inem itile soh chun apakai thilbol ahepoi. Golte kati ding nahitauve. Ijeh inem itile kapa a kona kajah ho jouse abonchan nangho kahetsah soh nahitauve. Bible chang theng isimdoh nau Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh piu hen lang. Pathen henga panpina taona ana thumin ana tao hite. Eingailu pen hingjing ka Pau Pathen Pakai, na phattheibohna hinkho damna neipeh u toh lhona, na thu a kilamkai theina phat pha neipeh jal uvin amasan, nakoma kipa thu seiyin namin theng kahin thangvah un ahi. Nalungsetna jal a, hitobang phat kaman nau sunga hin, Pakai nalhacha kei lhasam pen hijongleng, kalei kakam ka-o kangaitona ho jouse nangin phattheiboh inlang, chule nathu a chanmun kabonchauva angailha jousen jong kanei theina dinguva, nathu hi phatthei hinboh a, nangin hiche kaphat u hi nalhagaova neipanpi dingin, Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Guhthim hinkho. Mihem a dinga ihinkhoa poimo tamtah aume. Leiset hinkhoa bol ding, toh ding, tham ding, mi het ding, mi mu ding, atam nai hijongle, tunia iseidoh nom pen chu ahile, guhthim hinkho. Hiche guhthim hinkho chu Bible a phat masa laiya jong ina mu. Themgao Samuel in Israel te leng dinga sathao nu ding Pathen in asol a, Jesse chapate ho lah a leng ani channa ding thao nu dinga asol laiya jong chun, hiche Jesse chapate ho lah a chun, akhatna, anina, athumna kiti ho loi chu tahsa a jong pen dol a hoi a hoi, lenpi tahtah, thahat tahtah, leng dinga kilom tahtah. Thempupan jong, hiche khu hitante, hiche khu hitante tia alunga agel ahi. Ahinla Pathen in amaho chu khatcha ahetsah pon ahi. Ahinla, achaina kheh a, David ahung hi phat na chun Pathen in ahetsah in, hiche chu ahi, ama chu ahi, Israel te leng dinga kalhendoh chu. Chen lang ama chu leng dingin sathao chu nu tan ati. Hiche abana Bible changa kimu chu ipi ham tile Pathen in hitin asei ahi. Keiman mihem hon avet banga apolang le muthei ho kavet ahipon, ken asunglam aguhthim lang hinkho chu kavet ahijoi atin ahi. Hia chu tulai a hin, hiche leiset dinmun ahung phat lou ham, ahilou ahile, hiche lockdown le curfew ho jeh hin, mihem tamtah hi eima changa hinkho manna phat ahung tamjo tan ahi. Lungdon umtah khat chu, tulai leiset a hin social media hitobang tah hin ahung khangtou tan. Ahung khangtouvin, mi jousen smartphone ahin nei tan, ahin jang tauvin. Hiche smartphone ahin nei uva, ahin jang uva konin Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter le adang dang, hiche mobile apps a konin gamla le nai le muntina loi le pai tamtah akinei gam tan ahi. Hinge, hiche tobanga loi le pai tamtah asang asanga inei jing u ahi jing laiyin, ivet nai le mi atamjo vang, achang achanga hiche mobile phone toh chun hinkho amang uvin, atamjo hi achang achanga hinkho mang hi tamjo ahi nahi. Kei mudan in. Chule, hiche changa hinkho man phat chu ahung ha lhun tah jeh chun, tu phat nai ahung lhun pan tah jeh chun, tunia iseidoh nom u ithupiu chu ahile, eima changa iguhthim hinkho chu ahi nahi. Hia chu mi tamtah in aji acha sanga jong achanga hinkho aman phat chu ahung ha lhun tan, mobile phone toh aumkhom pou le lunglhaisel a hinkho chu mang jeng thei akihi gam tan ahi. Hia chu tunia i guhthim hinkho i manpau hi, hilai a hin point thum, point li tobang hi i seidoh nom un ahi. Chi point thum, point li i seidoh nom nauva chun, amasapen a chun, Pathen in i guhthim hinkho hi amu jinge ti hi ahin ahi. Hoilai mun a um jongleu hen, guhthim a i umnau, koiman ajah lou, koiman amu lou, koiman ahet louna mun a i um uva i kigel jing lai uvin jong, Pathen in vang, Pathen hi musoh, hesoh ahi jeh chun, amusoh in, ahesoh in ahi. Jonah chu twikhanglen a, twi lah a aselut uva, ngapi in aval a, a-oi sunga aum a jong chu Pathen in amui. Mihem in vang koiman amu pon ahi. Ama dinga hiche phat laitah chu aguhthim hinkho achang a, a secret life chu hi dingin kagel in ahi. Ahinla Pathen in amu ahi. Hia chu tuni nikho hin, hiche Jonah jong, twikhanglen a ngapi sunga aum lai a, koiman hoiya um hija, itobanga phat aman a, tia ahet phah lou, amu phah lou lai a jong Pathen in amu ahi jeh chun, tuni hin nang le kei jong, koiman eimu poi, koiman eihe poi, koiman eijapha poi tia igel a i um jing lai in jong, Pathen in amu jinge ti hi isuhmil lou diu kanom in ahi. Bible chang isim masat nauva chun, Matthew bung 6 chang 4na a chun, Chutile bou, nathilpeh chu guhthim hintin, guhthima mu a napan nangma nasah ding ahi. Hilai a thilpeh lang chu kasei nom ahipon, guhthima ithilbol chu Pathen in amui ti pa chu kaseidoh nom in ahi. Hia chu tuni nikho in khangthah te hihen lang, mipa jong, minu jong tamtah hi, achang achang a nomtah a hinkho mang kium gam ahitai. Hiche tulai dinmun toh kitoh chet. Ahinla ama achang a hinkho aman nauva chu ase abol u, apha abol u koiman hetpi talou ahi. Pathen tilou koiman ahetpi tapoi. Hia chu guhthima mu a Pathen chun guhthima nasah ding ahi ati hi. Tuni hin ichang uva hinkho iman nauva, ven, mipa khat chu Christian kahi atin, Christian hinkho amangin, kum 4, kum 5, kum 10 hinkho nomtah in Christian hinkho chu ana mangin ahi. Pathen thu ho ana ngailha in, Pathen natoh kidang dang ho jong ana mu in, ana ja in. Chule damlou adamdoh ho jong hitobang tah chun ahettohsah in jong ana pangin ahi. Ama jeng jong Pathen thusei le in jong ana pang e. Ahivanga athi a chun kidang tah in damun meidil ajon tan ahi. Ahile ajeh chu ipi ham tia akikhoh lai le, ama chun achanga hinkho amanna a chun, aguhthim hinkho a chun Pathen toh hinkho amang khom pon ahi, akitin ahi. Aguhthim hinkho a chu huhhingna, Pathen a huhhingna ana neilou, Pathen toh kiloikhom lou, Pathen toh hinkho mangkhom lou ana hi khah jeh chun, athi jouvin damun meidil ajon in ahi. Peter chu ihesoh kei uvin, Jesu Christa masanga chun hangsan tah in akitemin, Pakai, midang in nadalha jongle nadalha pong ting, akhoh le nanga dinga thi chan geiya pan angai jongle kapan ding ahi, tin akitemin, akihahsel in ahi. Hitobanga akihahsel jing lai a chun, Jesu Christa athi jouvin, ama ahinkho lui ngaman in anung che kit tan ahi. Hitobanga anung che a hinkho lui aman kit lah chun Pathen Jesu Christa chu akoma hung kilangin, akimusah in, chua chun Jesu Christan thudoh question abol kit. Ipi ham? Peter, nei ngailut em? Tin adongin ahi. Thumvei jen adongin, thumvei jen avel avel a adoh phat a chun Peter chu akiphalam tan, Pakai, nangin ima jouse nahe soh keiye, kangailut jong nangin nahe nai, ati tan ahi. Hia chu Pathen, Jesu Christan ahet lou khatcha aumpoi. Nang le kei in imu, ikam a, iga seidoh jeh a chu, thil jouse hi soh kei jeng, isei bang bang hi jeng lou ahi. Pathen in adei vang chu, ilungthim sunga, ilunggel, iguhthim ngaitona pa chu adei ahin ahi. Hia chu Peter jong chu khatvei bou adong pon, thumvei lailai adoh a, thumvei jen ama lungthim sel a kiphonna, confession, phondohna anei pa chu Pathen in agelkhoh a, angaichat pen chu ana hin ahi. Hia chu, ven tulai in ken jong mi kahil in, Pathen thu jong kasei in, hitobang chun Pathen a dingin na katong e, ministry kabol e, midang tamtah jong hitobang chun kium soh thou inte. Ahinla, ihet diu kanop penpen chu, ithusei a kon le inatoh a kon mi tamtah jong kisem phan tin, mi tamtah in jong angai tave, apha tave, ahoi tave ti maithei ahi. Ahinla, ministry dihtah, the real ministry chu kalungthim a kei le ka Pathen kikah hi, ka Pathen natohna ministry dihtah chu ahin ahi. Hia chu sopite ho, Pathen le eima kikah a ilungthim kiguijop matna chu aum jing louva ahile, Pathen natohna tamtah tongin vaikon jong leu hen, Pathen in adei pen chu isuhbulhit lou khah thei ahi, ti hi ahin ahi. Hia chu tulai a, nalunga ipi nagel em? Nachanga hinkho, nachanga naum pehna, itobang lungput nanei a, itobang lunggel nanei em? Jesu Christa hinkho le Jesu Christa mihilna thu ho itobanga nagel kha em? Ahilouleh houbung dinmun tulai a, Covid second wave jeh a hi, houin kai theilouna ho hung um ho hi, houbung ho chungchang thu a itobang lunggel nanei em? Pathen in nang chu itobang ministry le natong dinga, Pathen natong dinga hi nakou a nakihet nam? Naguhthim hinkho a, nachanga nakigel a, nalung a hung kon pa chu, hichea kona thulhuhna le lungput nanei pa chu Pathen in adei ahi. Hia chu Pathen in iguhthim hinkho, ichang uva ium petna, ilunggel le inatoh, ithusei, ilasah ho le iumchan, ikhanchan ho hi amu jinge, ti ahin ahi. Abana point nina dinga chun, Pathen in iguhthim hinkho, imandan u le ilunggel ho ahol in ahi, akhol in ahi. God search our secret lives. Pathen in hiche guhthim hinkho iman u hi, itobanga amapa chun hinkho amana lunggel anei em? Itobanga amanu chun hinkho amana lunggel anei em ti hi akhol in ahi, ti hi iseidoh nom un ahi. Jeremiah bung 17 chang 9 chang 10na chun, thil jouse lah a lungthim kiti hi joulhepna dimset ahin, hijeh a chu hahsena sea ahitan. Hiche hekhen thei ding chu koi pentah hiding ham, tin thudohna aumin. Chang 10na chun, Pakai kitipa keiman lunggil kakholtoh jin ahi, atin ahi. Hia chu hitobang lungthim, lunggil, mihem in ahet phah lou, mihem lunggel khat midang in ahetdoh theilou ho jouse, kholtoh a, kholdoh a hedoh chu Pakai Pathen bou ahin ahi. Hijeh chun tuni hin, na lunggel le ka lunggel, i lungthim a i ngaito, i tohdoh maithei, i tohdoh nailou maithei, ase apha, ijakai hi Pathen in akholdoh sohkei in, ahe sohkei e ti hi ahin ahi. Hijeh chun tulai a mi tamtah in agel phah lou, alungthim a angaito ho min ahetpi lou phot le tia, mi lah a chu imacha ase gel lou, bol lou dan a um a, tamtah akium gam tai. Ken jong kana bol kha jin ahi, sopite ho. Hijeh chun tunia i seinom pen chu ipi ham? Hiche lungthim guhthim a i hinkho man u hi, i suhdih teitei got diu kanom in ahi. Hijeh a i lungthim u le i lunggel uva kona chu a action, anatoh a kitongdoh ji ahin ahi. Hijeh chun abul chu i lungthim a i gel le i ngaito pau hi, i changa i um pet uva thil tamtah i ngaito jiu chu, ase jong i ngaito, apha jong i ngaito, hitobanga i ngaito khom ho chu Pathen thu toh kitoh, Pathen lungdei ahi khah lou ding hi khoh lheh ahin ahi. Hijeh chun mi tamtah in thil kidah umtah, ahilou ahile Pathen a dinga thet umtah tah tamtah jong akiseidoh jin, akigel jin, akingaito jin ahi. In chen lou chen semna ding ham, ahilou le numei le pasal kikah ham, ahilou vai jongle insah inlhang kivetda ji ham, kithangthip ji ham hoa jong thil tamtah tah. Hijeh chun thulhun thah a Pathen in ipi asei em? Koi ham khat chu, numei khat chu nangin jon mit vetna na vet nai le chun, na jonpi ahitai. Ahilou jongle koi ham khat chu na vetda jeh a, hiche pa khu kithatdoh hen lang hile, thidoh le, ti ho bang lungput, lunggel kinei ji ahi. Achuti le Pathen in ipi asei em? Achuti ahile tolthat na hitai, ti ho eiseipeh u in ahi. Hijeh chun lunggel kiti, hiche lunggel lungthim hi thilse a dimset ati pa chu ahung hitan ahi. Koiman vang ahet lou hi, i lunggel ho. Koiman nangman hitobang chu na ngaito e tia, eihung oimo ding le salam ihung sah ding jong koima um ponte. Hijongle Pathen in vang akholdoh sohkei in, ahe sohkei in ahi. Hijeh chun hitobang lunggel ngaitona ho, aphalou in anei khah ho jouse u jong chu Pathen a dinga thet umtah ahi jeh in, Pathen in ipi adei em? Pathen koma, hiche ho tobang jouse jong chu phondoh ngai ahi, ngaidam thum ngai ahi, gel talou dinga thulhuhna nei sem angai in ahi, sopite ho. Hijeh chun Johan lekhathot khatna, bung 1 chang 9 na a chun, eihon chonsetna iphon vang uleh ama chu eiho chonsetna chengse ngaidam ding le chonphat louna jouse siltheng dinga tahsan umtah ahi, ati chu. Hijeh chun ichonsetnau chu Pathen koma chu jouse ilunggel, ilungthim, guhthim a ium petna, mihem in amu lou, midang in ahet phah lou hinkho, Pathen deilou iman, igel, ibol ho, isei ho jouse jong chu Pathen anga phondoh a ngaidam thum ding ahin ahi. Athumna dinga chun, Pathen in phattheibohna kiti hi ichang uva guhthima hinkho imannau a konin ahin phatthei ahin boh jin ahi. God sends blessings to our secret life. Mi tamtah in, mi mu thei thei a, thilpha ibol a, natoh pha ibol a, umchan pha iga um ahile bou, phattheibohna tamtah changa kigel ihiuvin ahi. Ahinla Bible chang isimnau Matthew bung 6 chang 4 na chun, guhthima mupan guhthima nasah ding ahi, ati chu. Hijeh chun ithilpha bol, navei langin, thilpha bolna dinga thilpeh apeh chu, najet lam in hedah hen. Ahilouleh najet lam in apeh chun navei lam hetsah hih in, ati chu. Hiche chu ahetlou mong mong ding tina chu ahipon, hijongle guhthima thilpha jong hi Pathen a dinga natoh bou hilouvin, ahilouva ahile mi panpina bou hilouvin, mi chunga thilpha bol bou hi thil natoh pha bolna hilouvin, Pathen lungdei a natoh kiti ho jouse jong hi, min nahetpi hihen lang, houbung in mu hihen lang, ahilouleh japi anga phondoh hijongle, Pathen in ahetna, Pathen in amu ahile chun, hiche amupa Pathen chun nalethuh ding, Pathen a kona phattheibohna chu nachan thotho ding ahi ti hi iga seidoh kit nom u ahin ahi. Hijeh chun tulai a mi tamtah in agelkhel chu ipi ham? Mi mumu le mi hethetna thilpha nabol a min ahin pachat chat ahile chun, o, kathilpha bol man aume, kathilpha bol man aume nati bep u, iti bep u ahin ahi. Koiman ithilpha bol ahet louva, koiman notify ahilouva ahile, phondoh le acknowledge ahilouva ahile, kingaisia kibol kit nom talou ti bang mi tamtah um in ahi. Ahipoi sopite ho. Min mu hen lang, mu hih hen lang hijongle, vana um i Pau Pathen in amu in, guhthima i umchan, i thilbol jouse ahesoh kei in, hiche dungjuiya chu aman phatthei eiboh thotho diu ahi ti hi iseidoh nom u ahin ahi. Hijeh chun Matthew bung 6 chang 16 a kona 18 chan chu isim ahile, an ngol thudol a jong akimun ahi. Hiche an ngolna jong chu mi khenkhat chun, ken an kangol e, Pathen a dingin an kangol e tia sei le phon le mi hethetna ti ho, ahilou a jongle, a an ngol jeh a, atahsa lhahsam a gilkel ho mi mumu dinga umlou ding ahi. Nangho vang, Pathen lhachate, Pathen chate ho, namaiphen in lang, nasamthao kinu in lang, kisulim in lang, kihatsah in. Na an ngol u chu mi hethet dingin umdauvin, ti chu. Ipi jeh inem, hilai a aseidoh nom pen chu ahile, thilpha guhthima nabol, ahilou jongle, mi mu dinga nabol hijongle, min ahet teitei ding chu tup hih in, ngaito hih in, tina ahi chu. Tuin avel in thil dang khat gasei kit taleu hen. Ajouvin mi tamtah tulai dinmun toh kitoh in, social media khantou lai ahin, smartphone mi jousen akinei in, hijeh chun mobile apps ajat chom chom, WhatsApp, Instagram, ahilou le Twitter, ahilou le Facebook le adang dang ho a konin loi tamtah, gol le pai tamtah inei uvin, ikithang-atpi jiuvin. Ipi ham khat chu, i status ham ahilou le upload ibol uva, post ibol uva ahile khat khat le mi tamtah in like ahin bol u ham, comment ahin bol uva ahile kipah a kilunglhai sel a. Chule, ikipana jong, ilhasetna jong, akiphong jin, akitahdoh jin ahi. Ahinla hilai a kageldoh khat chu ipi ham ti ahile, mi tamtah chun, loi Facebook ahilou le internet online a chun, loi le pai, gol le pai sang sang in nei jongle, ivet le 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 atamjo hi achang chang a hinkho mang ngen chang ahiuvin ahi. Tahsa a physical a chu kiloikhompi, physical a tahsa a kiloikhompi mi um talou. Tulai dinmun dehset chu curfew le lockdown hung um kit nalai. Hiche jeh a chu tu phat laitah a chang a hinkho iman tamnau phat laitah ahitah jeh chun, hiche ichang a ihinkho mannau, iphat mannau, iguhthim hinkho hi suhdih teitei ding hi nop aumin ahi. Sopite ho, khangthah jong, minu mipa jong kihita. Jan a imut teng jongle, ilup teng jongle khat in, iloinun a phone khat akivet, ajipan a phone khat akivet, nupan kilungtoh tah, kihoumanna tahtah ho jong um man talouva hi, mobile phone toh ama le changseh a hinkho mang hi akitam gam tan ahi. Hijeh chun tulai hinkho toh kitoh a hi, eihon ichang chang uva hinkho iman pet uva hi, Pathen in adei chu, hiche iguhthim ichanga hinkho iman u hi, ama toh, ama lungdei a iman u ahi teitei ngai a, ngai ahi ti hi iseidoh nom in ahi. Ahile, achaina dinga, point chaina dinga chun, changa hinkho man pet a, golpha pet a, Jesu Christa nei ding, ti ahin ahi. Golpha pen a Jesu Christa hi kinei kha lou diu hi thil tijat um tah ahin ahi. Hijeh chun na online friend, na best friend le na close friend tamtah um nante, hijongle Jesu Christa hi na golpha pen in nei in. Chutile na changa hinkho na manna hoilai mun hijongle Pathen lungdei a hinkho na man jing thei ding ahi. Iti ahile mi khenkhat chu, achanga hinkho aman phot le, midang in amu lou phot le, thilse bol jeng thei ham? Pathen deilou banga hinkho aman jeng thei ham? Ajeh chu aman golpha pen a Jesu Christa anei lou jeh ahi. Golpha Jesu Christa nei ho chun, mipi lah hihen lang, japi lah hihen lang, changlhatna hijongle, Jesu Christa hi chu agolpha pen hi jing jeng nalai ding ahi. Online friends hon ilhaset, igenthei, ihahsatna hoa chun comfort eihin bol jiu chu. Eihin lhamon jiu ahi. Ahilou ahile ipi pi ham wish jong eihin bol jiu ahi nai. Kipa ume. Ilungmong chomna chu. Ahinla, lungmon kipana tahtah chu igolpha pen Jesu Christa a kon ahung hi bep in ahi. Hijeh chun sopite ho, Jesu Christa golpha pen a nei hi guhthim, ahilouleh changlhatna, changa hinkho iman pet uva dinga jong, ihinkho semjang ding le sempha pen thei ding chu hiche hi ahin ahi. Hijeh chun tulai dinmuna huhhingpun eiumpi jing uva, agolpha, agolnu, agolpa a eisem u hi iti kipa uma um hitam? Bible chang a isim u chula, nangho tunia kona soh a kasim talou ding u nahiuve, golte, loi le paite, golte ho kati ding nahitauve, ati chu. Hijeh chun Jesu Christa dinga chu agol le paite ihi tah jeh uva chu, ama chu close friend, best friend a nei jing ngai ahitai. Hinkho chu itobang phat hahsa hihen lang, phat kipa um hihen lang, changlhatna hihen lang, tulai ahin houbung jeh a jong kibung khenna, ahilou ahijongle khosunga jong sopi, u le nao, be le phung, jat le nam jeh a jong kibung khenna, neilou chat ga, vaichat jeh a jong kibung khenna, kithetna, kihotna ti ho ahung um gam, ahung um sausau tan ahi. Ijat in hitobang chun mihem a kona kikhen, ahilouleh kipampaina ho um hen lang hijongle, Jesu Christa agolpha pen a neite a ding chun, itih laiya jong Pathen toh kikhen ngeilou ahiuve. Kipa um dan. Kipa um tah ahin ahi. Ipu David in Psalm number 73 chang 28 na chun ipi asei em? Keiya dingin vang Pakai kom naiya um jing hi thil phapen ahi, ati chu. Hoilai itobang dinmun a hinkhoa alhun jing laiyin jong, Pakai bel jing ding, Pakai kom naiya um jing hi keiya dingin best life, hinkho phapen ahi, atin ahi. Hijeh chun changa ahinkho aman pen in jong, guhthima ahinkho aman pen in jong, Pathen toh hinkho mankhom, Pathen bel tuntun, Pathen naiya um teitei ti hi ipu David in ana tup in. Hijeh chun Pathen in ama jong, kalungput, kalungthim, kalunggel kibahpi, kagolpa David, ati ahi. Sopite ho, tuni hin mi tamtah hi tulai leiset dinmun phatlou jeh in, ichang changin hinkho imang gam tauvin, insung khat jong chu Phone khat cheh a hinkho iman uva ahile lunglhaisel a um dan a i um u ahitai. Chea chu i phone uva jong chu i natoh, i thil vet, i thil bol ho chu Pathen lungdei hinam? Ahilouleh hoilai mun gamthip mun thim a mi mu phah louna mun a i um a, i bol, i toh, i sei, i gel ho jouse jong chu Pathen in amu soh kei in, i sei bang uva chu i guhthim hinkho Pathen in amun, i guhthim lunggel le ngaitona ho jouse jong Pathen in akhol in, hiche ho jouse a kona chu ama lungdei le ama phatsah banga i chon uva, i gel uva, i um uva ahile bou Pathen in hiche i guhthim hinkho a kona chu blessing, phattheibohna chu eihin boh bep ding u, eihin peh bep ding u, eihin bolpeh bep ding u ahi ti hi ina simdoh uvin ahi. Chutoh lhona chu, hiche tobang changa hinkho manphat ahi jing lai ahin, Jesu Christa hi i gol phapen in nei u hitin, ama toh eima tihchan a umkhom jing ding. I online friend te ho chu online bou ahin, physical a tahsa a umkhom lou ihiuve. Jesu Christan Matthew bung 28, chang 19, 20 a chu ipi asei em? Keiman nangho kaumpi jing nauve. Vannoi leiset kichai ni geiya kaumpi jing ding nahiuve ti chu. Ven, na jet a ding ding, na veilang a ding ding, na tosot ding, na kithopi ding le na panpi ding aumlou laiyin jong Jesu Christan eiumpi jing u ahi. Achuti ahile chun Michael Jackson in adam laiya concert na jat chom chom a jong ana sa in, love song chu ahi nai. Hijongle ala chang khat chu kadei in, hichu ipi ham? "You are not alone" ti la khu. "You are not alone. I will be with you," ati chu. Chu love song ahivang hilai kah chu kalahdoh chu. Jesu Christan jong, "Nangho nachanga um nahipouve, keiman kaumpi jing nauve," ati chu. Hia chu mu theilou a, lhagao a eiumpiu ahi jeh a chu, lungneo ding ahipon, lhahsampi ding ahipon, tahsan lal ding ahipoi. Tua jong hi kakoma um, ahilou ahile, ikom uva um soh, um jing ahi, Jesu Christa, Pathen hi. Hia chu itoh, itham, ibol, isei, ingaito, ilungthim a igel chan jouse jong akholtoh a, ahet soh kei ahi. Tunin, Pathen in ahet phah lou, mihem in amu lou, ahet phah lou jouse Pathen in ahet phah lou dingin gel louvin, phatechan Pathen in ahet soh kei a, amu soh kei a, ahi ti hi sumil louvin um leu hen, ichang ichanga, iguhthim a i um pet, hinkho tamtah i man jing lai u jong hin, Pathen a dinga lunglhaina, kipana hinkho chu mang jing u hitin. Hichea kona chun, ahoubung, atahsan chate Pathen in, alhagao a vangbohna, tahsa a jong vangbohna, thilpha i bolna hoa jong, guhthim a Pathen a dinga i bol hi, lunglhaipi jing leu hen, guhthim a mu a i Pau Pathen chun, guhthim a asah ding ahi. Ei lethuh ding u ahi ti hi, sumil pou hitin, tunia, athu i ngai uva i jah u hi, i chang chang uva, i um pet uva, i lhaset uva, i lunghem uva, i lung lhadai nikho uva jong, kitilkhounan mang u hitin. I sopi, i sanggam, i u i nao in ei hung vil theilouna phat, kiche khom theilouna phat, kimuto phah louna phat ahitai. Atamjon, i chang chang uva hinkho i man phat u ahitah jeh in, hiche changa hinkho mana, guhthima hinkho i man nau hi, sudih teitei u hitin Pathen lunglhaina le Pathen phattheiboh chan theina dingin, i bonchauvin, i guhthim, i changa hinkho i man u hi, Pathen phattheibohna changa mang jing thei dingin Pathen in ei umpi jing tauhen. Ka kipah in, i seidoh thei u, hichan chu hihen lang, Pathen henga taona mang u hitin phatchaina hitante. Ngailutna dimset Pakai Pathen ka kipah behseh uve Pakai nangin. Na thu nangman ka taonau nei sanpeh a, Nachate a dinga thahbeh a neihin phondohsah a, neijahsah jal uvin, namin theng kathangvah un ahi. Pakai, kei nacha aphongdohpa jong lhasam tah kahi. Kabonchauvin, changa hinkho kamannau, kaguhthim hinkho, kalunggel ngaitona le kathilbol ho, mi tamtah in, kaji kachaten, kaloi kapaiten amu louva hinkho kamanna ho jouse jong nangin namu sohkei ahijeh chun, hiche guhthim hinkho kaman ji phat tengu jongle, nangin neiumpi jing uve ti hi sumil louva, nangma hi kagolpha pen nahiuve ti hi geldoh jinga, nangma toh hinkho manga, nalungdei lou banga kachonkhah theina hova kona nangin neivengdoh ding le, nangin Pakai, o, neisudih jing uvin lang, naphattheibohna lhingset chu kachan jing theina ding uvin, tunia na-o neijahsah ding uvin, hitiho jouse chu huhhingpu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Kipah e, chan chu hitante.